Saludi e benagataus in Noas, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta. Oi in diri, giòbia dexaseti de su mesi de gennàrgiu, bieus ita acuntèssiri. Tretu diàlisi, sa chèscia de is malàrius Est arrimada sa chèscia de is malàrius de arrigus chi ant presentau sa bètia po s'assètiu a nou de is repartus sanitàrius me in Igrèsias. Is aconciamentus, decìdius dae s'Asl de Carbònia, ant lassau su tretu diàlisi a che su fàbricu de su Santa Bàrbara, aundi oramai non ddoi est abarrau atru. Una noa chi ponit a pistighingiai is patzientis chi ant incarrerau sa chèscia acordendi-sì, gràtzias a Aned, s'assòciu po is trapiantaus e dializaus. Su tretu de diàlisi, a solu, chene specialistas e sala rianimatzioni a disponimentu in su matessi fàbricu, est arriscosu meda po is patzientis e atrus si pensant giai chi custu siat unu passu a in antis po serrai su servìtziu in su totus. Custu at cajonau sa chèscia de is patzientis chi, presentaus chi si funt me in su repartu, a s'inghitzu ant decrarau de refudai su tratamentu. Is sanitàrius non podiant abarrai a castiai e intzandus su primàriu at tzerriau deretu a sa diretzione de s'Asl chi me in su logu est lòmpia infinas imparis cun su sìndigu Mauro Usai e s'assessori Scarpa. Sighint oi atrus atòbius intre is associaus e s'Asl. Pisca Sulcis, is nùmerus de is isfrosus atenturaus de sa Guàrdia Costiera. S'Ufìciu Circondariali de Sant'Antiogu at bessiu is nùmerus de s'annu chi s'est serrau apenas e chi pertocant is abusus e is isfrosus iscobertus in logu de pisca. Funt bintidus is machìtzias chi is guàrdias ant postu po una suma de giai bintiseimilas èuros e catru funt is machìtzias de gradu penali chi ant sighiu a is duxentu e trintases fainas de averadura po s'arrespetu de is normas italianas e europeas chi regulant is fainas de pisca, sa calidadi de su piscau e s'etichetadura. Corrovaus mercaus, butegas, bangus de bentuleris peri totu s'argiola de su Surcis Igresienti, intre is acuntèssidas a fitianu, machìtzias po s'imperu de ainas de pisca non a norma e sa farta de is etichetas a s'ispissu. Sa mellus parti de su piscau tenturau dd'ant intregau a is assòcius po s'agiudu a is pòberus apretaus. Iscola de su paesàgiu, un'idea po s'amparu e s'avalòriu de su territòriu, avalorendi finas sa connoschèntzia e sa cumpetèntzia de is chi averìguant a pitzus de custas fainas, ma prus che totu unu traballu po ispainai e promovi is pràticas bonas. Est custa s'idea de sa Regioni Sardigna chi po manu de s'assessori a s'urbanìstica Cristiano Erriu at presentau s'istitutu nou, unu osservatòriu de is mudòngius de su territòriu, chi at a sighiri custa tenta primicendi dae is iscolas e po mèdiu de custas. S'Iscola de su Paesàgiu at essi unu logu de atòbiu chi at a arrolliai peri totu s'ìsula de scola in scola a manera de ispainai sa cultura de su bonu portamentu chi s'òmini depit curai pro s'ambienti. Is traballus ant a cumintzai a pustis de una filera de atòbius po averai is necessidadis e su cumenti funt assetiadas. Trasinadas a traballai paris is universidadis, comunus cun s'Anci e sa Regioni Sardigna. Ludu de Bassa, perìgulu po su portu de Sant'Antiogu. Partit dae sa Capitaneria de Portu de Sant'Antiogu una signalatzioni po su chi si pensat chi siat unu scònciu me in is canalis de sa Bassa. Su cumandanti de su portu, Francesco D'Istria, At iscritu una lìtera a su sìndigu de sa bidda e a is assessoris de cumpetèntzia e is responsàbilis de su servìtziu tècnicus de su Comunu. Me in sa lìtera su comandanti pedit a su Comunu de pigai is misuras a precisu po sciolli su problema, unu problema chi at a podi betiri dannu po s'illurdadura de su logu e is arriscus po sa saluri pùblica. Su Comunu, po manu de su sìndigu Locci, struncit su nasu e torrat a scera, narendi ca non intamas non tengat responsabilidadi, me in cussa argiola, sa responsabilidadi iat a spetai a s'autoridadi portuali, ant a atendi is fainas chi serbint po arrangiai is fartas. Tramas, su discu nou de Noemi Balloi. Si boleis connosci aundi sa mùsica est nàscia depeis andai in Sardigna. Aici narant iscientis e circadoris de mùsica ètnica finas dae su milliotoxentu chi beniant a visitai sa Sardigna e parrit chi nudda de nou si potzat imbentai oi in diri, a pustis de sa world music chi at coiau is traditzionis sonoras de is logus cun is modas majoris de su Noixentu ocidentali, ma Noemi Balloi, cantadora casteddaia, at cumpriu sa faina cun su discu nou cosa sua, si narat Tramas, est un'album de doixi cantzonis, doixi capìtulus fatus de sonus e de lìnguas chi acapiant su sentidu a mundus atesu me in su tretu e me in is tempus e a su matessi tempus funt una pintura antropològica chi aparat un'ìsula aberta a su mundu e bramosa de ndi pigai parti. Est unu discu chi aici che in sa natura de is ìsulas etotu est una mistura de colorius e esperièntzias chi tessint e si faint a trama istòrias e sentidus intre s'identidadi arricia e s'identidadi chi fraigaus peri s'àndala de sa vida. Podeus nai ca sa vida est una trama. Gràtzias po sighiri Noas in Curtzu, si teneis prexeri si torraus a intèndiri torra innoi po is editzionis imbenientis in Canali Coranta. Ariosu.